Chaque après-midi, quand ils revenaient de l'école, les enfants avaient l'habitude d'aller jouer dans le jardin du géant. C'était un grand jardin solitaire avec un doux gazon vert. Ça et là, sur le gazon, de belles fleurs brillaient comme des étoiles et il y avait 12 pêchers qui au printemps fleurissaient d'une délicate floraison rose et blanche et à l'automne portaient de beaux fruits. Les oiseaux perchaient sur les arbres et chantaient si délicieusement que les enfants d'ordinaire arrêtaient leur jeu pour les écouter. Plus petit que toi, tu les vois pas, mais ils sont bien là, attention, où tu mets tes pas le droit, tu peux les écraser, respect, petit frère, toujours te protéger, jamais tout seul, pour toi, à tes côtés. Plus petit que toi, tu les vois pas, mais ils sont bien là, attention, où tu mets tes pas le roi, de les écraser, respect, petit frère, toujours te protéger, jamais tout seul, pour toi, à tes côtés. Plus petit que toi, tu les vois pas, mais ils sont bien là, attention, où tu mets tes pas le roi, de les écraser, Un jour, le géant revint. Il avait été visiter son ami. Il avait séjourné 7 ans chez lui. Après que ces 7 années furent révolues, il avait dit tout ce qu'il avait à dire, car sa conversation avait des limites, et il décida de rentrer dans son château. En arrivant, il vit les enfants qui jouaient dans le jardin. Que faites-vous là? Mon jardin est à moi seul. Tout le monde doit comprendre cela, et je ne permettrai à personne qu'à moi de s'y ébattre. Alors il l'entoura d'une haute muraille et y plaça un écriteau. Défense d'entrée sous peine de poursuite. C'était un géant égoïste. Nous n'avons plus de lieu pour jouer. C'est triste, on était tellement bien dans le jardin. Et maintenant, où aller? Bah ici en tout cas, il y a plein de pierres. Ils avaient pris l'habitude, quand leur leçon était terminée, de se promener autour de la haute muraille et de parler du beau jardin qui était par-delà. Alors le printemps arriva, et par tout le pays il y eut de petites fleurs et de petits oiseaux. Dans le jardin, seul du géant égoïste, c'était encore l'hiver. Les oiseaux ne se souciaient plus d'y chanter depuis qu'ils n'avaient plus d'enfants et les arbres oubliaient de fleurir. Une fois, une belle fleur leva la tête au-dessus du gazon. Mais quand elle vit l'écriteau, elle fut si attristée à la pensée des enfants qu'elle se laissa retomber à terre et se rendormit.
Les seuls à se réjouir, ce fut la neige et la glace. La neige étala sur le gazon son grand manteau blanc et la glace revêtit d'argent tous les arbres. Alors elles invitèrent le vent du nord à faire un séjour chez elles. Il accepta et vint. Il était enveloppé de fourrure. Il rugissait tout le jour par le jardin et renversait à chaque instant des cheminées. La grêle arriva, elle aussi, chaque jour. Pendant 3 heures, elle abattait du tambour sur le toit du château jusqu'à ce qu'elle eût brisé beaucoup d'ardoises. Et alors, elle tournait autour du jardin aussi vite qu'il lui était possible. Je ne puis comprendre pourquoi le printemps est si long à venir. Et toujours c'était l'hiver chez le géant, et le vent du nord, et la grêle, et la glace, et la neige qui dansait au milieu des arbres. Un matin, le géant, déjà éveillé, était couché dans son lit, quand il entendit une musique délicieuse. Elle fit si douce à ses oreilles qu'il crut que les musiciens du roi devaient passer par là. La grêle cessa de danser sur la tête du géant et le vent du nord de rugir. Je crois qu'enfin le printemps est venu. Il vit un spectacle étrange. Par une petite brèche dans la muraille, les enfants s'étaient glissés dans le jardin, dans le coin le plus éloigné du jardin. Là, il y avait un tout petit enfant. Il était si petit qu'il n'avait pu atteindre les branches de l'arbre. Le cœur du géant fondit. Combien j'ai été égoïste. Maintenant je sais pourquoi le printemps n'a pas voulu venir ici. Je vais mettre ce petit garçon sur la cime de l'arbre. Puis je jetterai bas la muraille et mon jardin sera à jamais le lieu de récréation des enfants. Attention, le géant arrive. Fouillons! Chaque après-midi, à la sortie de l'école, les enfants venaient jouer avec le géant. Mais où est votre petit compagnon, le garçon que j'ai huché sur l'arbre? Dites-lui de venir ici. Qu'est-ce qu'on s'amuse bien avec toi? Moi aussi. Mais le petit garçon me manque. Je voudrais le voir. Les années passèrent et le géant vieillit et s'affaiblit. Viens jouer avec nous. Je suis trop vieux maintenant, mais j'aime bien vous regarder jouer. J'ai beaucoup de belles fleurs, mais c'est vous les plus belles fleurs de ce jardin. Un matin d'hiver, comme il s'habillait, il regarda par la fenêtre. Maintenant, il ne détestait plus l'hiver. Il savait qu'il n'est que le sommeil du printemps et le repos des fleurs. Soudain, il se frotta les yeux de surprise et regarda avec attention. Certes, c'était une vision merveilleuse.
osé te blesser? Dis-le-moi, je vais prendre une grande épée et je le tuerai. Non, ce sont les blessures de l'amour. Aujourd'hui, vous viendrez jouer dans mon jardin avec moi. Et quand les enfants arrivèrent cet après-midi-là, ils trouvèrent le géant étendu mort sous l'arbre, tout couvert de fleurs blanches. Et toi, aujourd'hui, qui regardes, sais-tu que quelqu'un a été blessé pour toi? Sais-tu que même si tu te sens seul, Jésus veut t'entourer de ses bras d'amour? Alors, que vas-tu faire?